Ka te tau tokanga ʻi he efiafi ni ki he konga pē ko ē Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe 11. Mou sai pē ke u hanga ʻo vahevahe atu ʻeku screen koeʻuhi ke ʻi ai e kiʻi meʻa ke mou sio ai. Ka ko Sēnesi vahe ʻo e ʻuluaki, ʻe vahe 11. Ko e screen ē, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fehuʻi ʻo e lēsoni, tuku pē mei he tafaʻaki ko ē, pea te mou ʻi lava pē ʻo sio hē, pea mou sio hake ki hē. Ko e lava pē. Mou lava pē ʻo sio hē, pea mou sio ki he ngaahi fehuʻi, ē? Kae kehe, Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe 11. Pea ko hono hingoa ko e Fakatupu ki he Fakatupu Foʻou, ka ʻoku ou pehē ke u lea ʻi he kaveinga, ko e hisitōlia ʻo māmani kimuʻa ʻia ʻEpalahame. Ko e hisitōlia ʻo māmani kimuʻa ʻia ʻEpalahame. ʻOku ou fakaʻamu ke fakahingoa ko e hisitōlia ʻa e talanoa Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe 11, he kuo lahi ʻa e kakai ia ʻi he ʻaho ni ʻo fakaʻikaiʻi ko e hisitōlia eni. ʻA ia ko e ʻuhinga hisitōlia, ko e meʻa moʻoni naʻe hoko. Mālō pē mou meʻa, ko e Māmonga ʻoku nau tui nautolu naʻe ʻosi ʻi ai pē kakai mo ʻAtama. Ke ko e fehuʻi ko ē pe ko e fefine mei fē naʻe mali mo Keini. Pea foki naʻe ʻalu ʻa Keini ki he fonua ko Noti, pea ne maʻu uaifi ai. ʻA ia ko e fakakaukau foki ʻa e Māmonga naʻe ʻosi ʻi ai pē kakai ʻi māmani kimuʻa ʻi hono ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa ʻAtama mo ʻIvi. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu pē moʻoni ʻa e Tohi Tapu naʻe ʻikai. Ko e fefine mei fē naʻe mali pea mo Keini. ʻOku pau pē ko e fefine naʻe ʻange ʻe he ʻOtua. Hangē pē ko e ʻange ʻe he ʻOtua ʻa e mali ʻo ʻAtama. Mahino pē naʻe meesi ʻa e ʻOtua kia Keini, neongo e kovi naʻa ne fai. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki ai, ʻe mahino ko e hisitōlia ni, pea ko e meʻa ni ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻe kinautolu ia, naʻe ʻikai ko ha tangata moʻoni, pe fefine moʻoni ʻa ʻAtama mo ʻIvi. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu ko e tangata moʻoni mo e fefine moʻoni naʻe ngaohi he kamataʻanga. Pea naʻe ʻi ai mo e ngata naʻe lava ʻo lea. Ko e meʻa foki he ʻaho ni ʻoku hangē ia ko e naunau ia ʻo e kātuni. ʻA e fanga faiva kātuni, ʻa e lava e monumanu ʻo lea. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu, ko e ʻOtua pē ʻoku ne lava fakalea e fanga monumanu. Manatuʻi hono fakalea e ʻasi ʻa Pēlami. Malava ʻe he ʻOtua ke fakalea e fanga monumanu. ʻA ia, ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia ke tau pehē, naʻe lea e ngata ki he fefine mo e tangata ʻi ʻĪteni. Mahalo pē ke fakamahino ʻaupito ko e hisitōlia eni ʻo māmani, ko e meʻa moʻoni, ko e meʻa ʻoku tau lau ko ia Sēnesi, vahe ʻuluaki ki he vahe 11, ko e talanoa ʻo e meʻa moʻoni naʻe hoko. Ko e hisitōlia ia ʻo māmani, kimuʻa ʻia ʻIvi mo ʻAtama, fakamolemole, kimuʻa ʻia ʻEpalahame. Sai, mou kātaki muʻa ʻo fakapapauʻi pē ʻoku mute mai hoʻomou meʻa. Koeʻuhi ke ʻoua te u toe ʻalu ʻo feinga ke mute. ʻIo, naʻa ku sai pē ko lau ʻo puleʻi atu pē mei he tau meʻa mei he, kae kehe. Sai, ko e talateu ʻoku pehē ni, ko Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe 11, ʻoku ne fakamahino kiate kitautolu, ko e palani fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua neongo ʻoku fakatefito ia ʻi he hako ʻo ʻEpalahame. Pea te u fakakaukau ki he talanoa ʻa e Tohi Tapu, meia Sēnesi vahe 12, kia Malakai, pea naʻa mo e Fuakava Foʻou. ʻOku meimei nofo e fakamamafa ia ʻi he hako ʻo ʻEpalahame. Hako ʻo ʻEpalahame, ʻAisake, Sēkope, ʻIsileli, ko Haʻa Siu, Haʻa ʻIsileli. ʻOku ʻikai ke kau kotoa ʻa māmani ia ki he talanoa ʻa e toenga ʻo e Tohi Tapu. ʻOku hangē kiate kitautolu ia ʻi heʻetau lau e talanoa ko ē ʻo Sēnesi vahe 12 ʻo lele ai ki he Fakahā vahe 22. Ko e talanoa pē eni ia ʻo e feangainga ʻa e ʻOtua, pe ko e fefaʻuhi ʻa e ʻOtua, pea mo e hako ʻo ʻEpalahame. Ka ko e ʻuhinga ia e tuʻu e hisitōlia ko ia Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe 11. ʻOku ne fakahā kiate kitautolu, kimuʻa ʻi hono ui ʻo ʻEpalahame, ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua, ko e mo e ngāue fai fakamoʻui ko ē naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua, mo e palani fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku tau kau kotoa ki ai ʻa māmani kātoa. Koeʻuhi, ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe 11, ko e meʻa ʻi he tō ʻa e tangata, ʻi he hū mai ʻa e angahala, ʻoku fiemaʻu ʻe he tangata kotoa pē kuo ngaohi ʻi māmani ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ʻe he tangata mo e fefine kotoa pē kuo ngaohi ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ko e tō, ʻomai ai e foʻi palopalema ko ē, ʻe anga fēfē leva. ʻE anga fēfē ʻa e nonofo ʻa e ʻOtua māʻoniʻoni, pea mo taʻe-haʻane angahala, mo e tangata angahalaʻia. Ko e palopalema ē ʻoku fokotuʻu he kamataʻanga e Sēnesi vahe 3. ʻE anga fēfē ha feohi. Manatuʻi ʻoku kapusi e tangata ia ke ʻalu. Ka ko e foʻi fehuʻi, fēfē leva e meʻa naʻe ngaohi. Meʻa ni ʻe tuku ai pē ke ʻalu. Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, naʻe ʻi ai ʻene ngaahi taumuʻa ki he tangata, ke pule ki he meʻa kotoa. ʻE fēfē e ngaahi taumuʻa ko ia? ʻE lava fēfē ʻe he ʻOtua ke ne toe fakafoki mai e tangata, ke na feohi, e tangata angahalaʻia? Pea mou meaʻi pē ʻo e talanoa, ʻoku toki lava pē ʻo solova e foʻi palopalema ko ia, ʻi hono fufulu mo hono fō kitautolu, ʻo ngaohi kitautolu ko e kau angatonu, ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ka tau lava ʻo toe foki ʻo feohi māʻoniʻoni mo hotau ʻOtua. Ka ko e meʻa ʻoku fokotuʻu ko ia ʻe Sēnesi vahe 1 ki he vahe 11. ʻOku ne fokotuʻu ʻa e fiemaʻu ʻe he kakai kotoa pē ʻa e fakamoʻui, pea ko e palani fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku fai he toenga e Tohi Tapu, Sēnesi 12 ki he Fakahā vahe 22. ʻOku kau kotoa ki ai ʻa e puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Koeʻuhi he ko e palani fakamoʻui ko ia ʻoku fai ia mo e tangata, mo e fefine ko ē naʻe ngaohi ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke tau sio ki ai ko e ngaahi vahevahe lalahi ko ē Sēnesi vahe 1 ki he vahe 11. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito e ngaahi vahevahe lalahi, Sēnesi vahe 1 ki he vahe 2 ko e fakatupu ia. Ko e ongo talanoa fakatupu ʻe ua. Taimi naʻa ku kei ako ai naʻe talamai ko e talanoa kehe, ko e talanoa kehe. ʻOku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu ko e talanoa pē ʻe taha. ʻA Sēnesi vahe 1 mo Sēnesi vahe 2. Ko Sēnesi vahe 1 ʻoku sio fakalūkufua ia ki he fakatupu ʻa e ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Ko Sēnesi vahe 2, ʻoku tō ʻene fakamamafa ʻaʻana ʻi he ngaohi ʻo e tangata mo e fefine, mo hona fatongia ʻoku tuku ʻe he ʻOtua kiate kinaua ʻi hono tauhi ʻo e meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻA ia, sio fakalūkufua vahe 1, kae sio fakafoʻimeʻa ʻa e vahe 2 ki he tangata, mo hono fatongia, mo hono vahaʻangataʻa mo e fefine ki he ʻOtua. Sēnesi vahe 3 leva ʻoku hū mai ai e tō. ʻA ia ko e tō, ko e hū mai ia ʻa e angahala. Pea ʻosi ʻĪteni pē ngata, ko e olo poto ia he manu kotoa pē naʻe ngaohi, fehuʻi foki e taha ko e tau lava tali. Naʻe anga fēfē ʻa e hoko ʻa e ngata ia, ko e tokotaha angatuʻu ki he ʻOtua. Pea naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē ke lelei, ʻe anga fēfē ʻa e tafoki ʻa e ngata ia ʻo hoko ko e tokotaha ia ke ne mimio e folofola ʻa e ʻOtua ʻo iku ke fai angahala ai pea talangataʻa ai e tangata ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻAlu leva ki he vahe 4, ko e talanoa ia ʻo Keini mo ʻĒpeli ki he mole ʻa e fetauhiʻaki fakatokoua naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga. Manatuʻi e foʻi ʻeke ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua kia Keini, fē ho tokoua? Pehē ange ʻa Keini, he ko e tauhi koā au hoku tokoua. Ka naʻe ʻuhinga e ʻeke ko ē ʻa e ʻOtua, ko e naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ke tau fetauhiʻaki fakatokoua. Ko e meʻa pē ko e ʻuhinga ʻetau ngāue fakaʻevangeliō ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e lau ʻetau himi ko ē ʻoku pehē, lī pē ha maea. ʻOku ʻikai ke tau faʻa hivaʻi e foʻi himi, ko e kiʻi himi lelei. Lī pē ha maea naʻa ʻeke atu e toto. Ko e lau ko ē ʻa e kākā ko Keini, ko e hā ha meʻa ke u hohaʻa ai ki hoku tokoua. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku tau kāinga kotoa pē ʻi he ʻEiki, koeʻuhi ke tau fetokangaʻaki fakatokoua, ke tau tala ki he kakai kotoa pē ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko honau moʻuiʻanga. Meia ʻĀtama kia Noa, ko e talanoa ia ʻo Sēnesi vahe 5. Meia ʻĀtama kia Noa. Tohi hohoko ko ia ʻo e moʻui ʻa e kakai ko ē taʻu ʻe 900 tupu. Kau ʻa Metuisela, ko e tangata motuʻa taha ia, taʻu ʻe 969. ʻA e moʻui ʻa Metuisela, pea Metuisela kia Lemeki, pea Lemeki kia Noa, ē? Ka nau mate kotoa. Ka nau moʻui ʻo tuputupuʻa. Taʻu ʻe 900, faʻa ʻeke kakai pe naʻe moʻoni ʻenau moʻui, ʻio naʻe moʻoni. Mou manatuʻi e taimi ko ē naʻe ʻave ai ko ē ʻa Sēkope ko ē ki ʻIsipite. Naʻe ʻeke ange ki ai ʻe Felo pe ko hono taʻu fiha ē. Naʻe talaange ʻe Sēkope, ʻoku ʻikai ke aʻu ʻeku moʻui ʻaʻaku ke moʻui ʻeku ngaahi kui. ʻA ia, mahino pē naʻa nau ʻilo, Naʻe moʻui taʻu 969 ʻa Metuisela ʻenau ngaahi kui. ʻIkai ke aʻu ʻene moʻui ʻana ki he ngaahi, naʻe siʻi mate pē mahalo naʻe taʻu 127 ʻa Pepevia, ʻa Sēkope. Ka ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, naʻe fakamoʻoni ʻa Sēkope, ʻio, naʻe moʻui fuoloa e kakai ko eni, kae fakangatangata kotoa pē ʻe he mate. ʻA ia ko e kiʻi foʻi meʻa, meia ʻĀtama kia Noa ʻo talamai, neongo hoʻo moʻui fuoloa ka te ke mate pē. Pea toki fokotuʻu leva ʻia Noa e ʻamanakiʻanga. ʻE fakahingoa e kiʻi tama ko Noa, ko e ʻuhinga ʻe Noa ko e mālōlō. Ko e pehē, ko ia te ne fakamālōlō ia mei he mamahi ko ē, ko e fakamalaʻia e kelekele talu meia ʻĀtama. ʻA ia, ko Sēnesi vahe 5. Sēnesi vahe 6 leva ki he vahe 9, ko e fakautuutu ia ʻa e kovi ʻa e tangata. ʻO aʻu ki he lōmaki vai, ʻo fakaʻauha e meʻa kotoa pē, kae fakamoʻui ai ha toko valu. Pea talamai ʻe 1 Pita vahe 3, veesi 20 ki he 21, ko e fakamoʻui ko ē ʻo Noa pea mo hono fāmili he lōmaki, ko e fakataipe ia ʻo e papitaiso ko ē ʻa e kakai tui. ʻA ia ʻoku pau ke mou sio ki ai, ko e papitaiso, ʻai ke mate hotau tangata ʻi tuʻa, fakataha mo Kalaisi, kae fakamoʻui hotau tangata ʻi loto, hangē ko e fakamoʻui ʻe he ʻOtua ʻa Noa mo hono kiʻi fāmili ʻi loto ʻi he ʻaʻake, he tō ʻa e lōmaki vai. Ka ke, Sēnesi vahe 6 ki he vahe 9, ko e fakautuutu ʻa e kovi ʻa e tangata, ʻo iku ki hono fakaʻauha e meʻa kotoa pē ʻe he ʻOtua. Sēnesi vahe 10 leva, ko e hako ia ʻo Hami mo e hako ʻo Sēfeti. Ngaahi puleʻanga ia ʻo māmani hono toe fakatupu foʻou mei he hako ʻo Noa. Ko e hako ʻo Hami, ko e ngaahi puleʻanga, ko e ngaahi fili kātoa ia ʻo ʻIsileli. Ko e hako ʻo Sēfeti, kau ki ai e ngaahi motu ʻo e tahi, ʻa ia ʻoku tau kau tautolu ki ai ʻa Tonga. ʻA ia ko Sēnesi vahe 10 ia, ko Sēnesi vahe 11 leva ko e talanoa ia e taua ʻo Pēpeli, pea mo e ʻamanakiʻanga ʻo māmani. ʻAmanakiʻanga ʻo māmani ko e hako ʻo Semi. ʻA ia ʻoku fakamatalaʻi mai hako ʻo Semi ia, ʻi he fakakonga kimui e vahe 11, meia Semi kia ʻEpalami. Ka kamata leva vahe 12, ʻi he fokotuʻu ʻe he ʻOtua ha monūʻiaʻanga maʻa haʻa tangata ʻia ʻEpalami. Ka ʻoku tau ngata pē tautolu he vahe 11. Pea ʻoku tonu pē hono fakahingoa, ʻoku hanga ʻo fakahingoa e kiʻi konga ko eni, Sēnesi 1 ki he 11, mei he fakatupu ki he fakatupu foʻou, te tau sio ki ai ʻanai ange. Ko e konga fakaʻosi ko Sēnesi vahe 11, ʻa e tohi hohoko ko ē ʻo Haʻa Semi. ʻOku hā mei ai ʻa e vīsone ʻo e fakatupu foʻou. Ko e meʻa hono tolu ʻoku ou fakaʻamu ke lave ki ai ko e fakatupu ko ē ʻunivēsi, ʻa ia ko e meʻa naʻe fakatupu ʻaki ʻene folofola. Ko e meʻa mahuʻinga ʻi he fakatupu ʻaki ʻe he ʻOtua ʻene folofola e meʻa kotoa pē kau tangata ke mahino kiate kitautolu. ʻOku tamaioʻeiki ʻa natula mo e ʻunivēsi ko eni ki hotau ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻunivēsi ko eni, ko e kau tamaioʻeiki kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia e lea ko ē ngāueʻaki ʻe Molitoni ko e hosite. Ko e hosite, ko e lea ko ē ngāueʻaki ko e liliu he liliu motuʻa ko e kautau. Sihova ʻo e ngaahi kautau, Sihova Sapaoti, Sihova ʻo e ngaahi hosite. Ko e ʻuhinga e ngaahi hosite, pe ko e ngaahi kautau, ko e kau ngāue ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai hono finangalo na. Ko e meʻa fakakaukau ko eni meia Saame 103. Ka sio ko e konga kimui, fakafetaʻi kia Sihova ʻene hosite kotoa, ʻene kau ngāue ʻoku fai hono finangalo na. ʻOku tamaioʻeiki e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ko eni ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ai ʻe Hepelū vahe 11 veesi 3, ʻoku pukepuke ʻaki e meʻa kotoa pē ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻUhinga pē ʻoku tau lava ai e lēsoni ko eni, ʻuhinga pē ʻoku maʻu ai sino moʻui lelei, ʻe lava talanoa atu heni, pukepuke kitautolu e folofola ʻa hotau ʻOtua. Naʻe fakatupu e meʻa kotoa pē mei he ʻikai, pea ki he niʻihi he ʻaho ni ʻoku pehē nautolu tokua naʻe ʻi ai pē meʻa naʻe ʻuluaki ʻi ai, ka naʻe ʻikai. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē mei he ʻikai. Naʻe ʻikai ha meʻa ʻi ai, pea folofola ia, pea maama mai. Pea taimi ʻoku pehē ai pea naʻe ʻafio e ʻOtua ki ai kuo lelei. ʻE fehuʻi ʻoku fai ʻoku pehē, ʻe ʻikai fēfē hono ʻilo ʻe he ʻOtua e lelei, koeʻuhi ʻoku ʻikai ha meʻa ia ke fakafehoanaki ki ai ʻa ʻene fakatupu. Ka ko e lelei ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻOtua, ko e hoko ʻa e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene folofola. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku lelei, tau pehē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku lelei he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku hoko ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau moʻui ko ē, ko e lelei ʻo ʻetau moʻui, ʻa e taimi ʻoku fai tatau ai ʻetau moʻui mo e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻo e lelei. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā ʻene aoniu ʻi natula, ʻaki ʻene folofola pē, Pea hoko e meʻa kotoa pē. ʻOku aoniu e ʻOtua, ʻoku pule aoniu e ʻOtua. ʻAu pē ko ʻetau loto, naʻe ʻikai ke fehuʻi naʻe faʻa ʻeke mai fakafihi pē niʻihi he YouTube, pe ʻoku fēfē hotau loto. ʻIo, pule ʻi he ʻOtua hotau loto. Loto ko Litia, e fefine ko ē ʻi Filipai, naʻe fakaava ʻe he ʻOtua hono loto, koeʻuhi ke fanongo ki he folofola hotau ʻOtua. Siʻi kakai ko ē ʻoku ke tauhi, pea mo siʻi kakai ʻoku ou tauhi, kole pē koe ki he ʻOtua ke ne fakaava honau loto, ke nau tui ki he folofola hotau ʻOtua. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai ko e hangē pē ko Paula mo ʻApolosi. Tō pē mo e fuʻifuʻi ʻo e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko ē ke tupu ʻa e ngoueʻanga, ʻa e tupu fakalaumālie. Ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa hono kakai. Pea ʻoku tau toki ʻinasi he tāpuaki ko ē ʻo e meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua, he taimi ʻoku tau moʻui fakatatau ai ki he folofola hotau ʻOtua. Ko e fakakaukau pē ko ē ki ai, te ʻinasi ʻi he tāpuaki ʻo e nofo mali, kapau te hoko ko e tangata ʻoku te ʻofa hangē ko Sīsū Kalaisi. Fakatatau ʻete moʻui ʻa kita ko e husepāniti, fakatatau ki he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ko e folofola ʻoku ʻai kakano, te te ʻinasi leva he ngaahi lelei ʻo e nofo mali. Ko e ngaahi meʻa. Te fānau, kapau te nau talangofua, hangē ko e folofola ʻa e ʻOtua, fānau mou talangofua, pea te nau talangofua ki he mātuʻa ʻi he ʻEiki, te nau ʻinasi ʻi hono lelei ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē kuo fakatupu ʻe hotau ʻOtua. Ko e meʻa hono fā ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai ko e tangata ko e kalauni ia ʻo e meʻa fakatupu. Mahino ʻaupito pē kiate kitautolu ia. Talanoa ko ē vahe ʻuluaki, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu e meʻa kotoa pē ʻaho ʻe nima ko ē kimuʻa. Fakatupu ʻe he ʻOtua ia e meʻa kotoa pē, kotoa pē ko e tokonaki ʻo ʻetau moʻui ʻa haʻa tangata. ʻAho hono ono, ngaohi leva ʻe he ʻOtua e manutotolo mo e meʻa kotoa pē pea ngaohi mo e tangata. Neongo ʻoku ʻi ai e kiʻi faitatau he manutotolo mo e tangata ka ʻoku makehe ngaohi e tangata, he koeʻuhi ʻoku lea e ʻOtua ia ki he Toko Tolu Tapu. Tau ngaohi tangata ʻi hotau ʻīmisi. Manatu ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ai, naʻe ʻi ʻitāniti pē, e pēsona e Tamai, pēsona ʻuluaki, e pēsona hono ua, pēsona ʻo e ʻAlo, pēsona hono tolu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa nau kau kotoa kinautolu ʻi hono fakatupu e tangata. Pea talamai naʻe ngaohi e tangata, e tangata mo e fefine. Tau tatau pē ʻa e tangata mo e fefine he ʻao ʻo e ʻOtua naʻe ngaohi fakatouʻosi pē kitautolu ʻi hono ʻīmisi. Ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke tau feʻofaʻaki. Ko hono ʻuhinga ia kau tangata, ʻoku totonu ke tau sio he anga ko ē siʻetau ngāue siasi, feinga ke ʻofeina siʻi kau fefine ʻo e siasi, mo tokoniʻi kinautolu, poupou kinautolu ke ʻi ai haʻanau tupu fakalaumālie. Ka ʻoku kehekehe pē ʻa hona fatongia ʻoku ʻange. Ko e tangata ʻoku tuku ki ai ʻa e pule ki he meʻa fakatupu kotoa pē ʻa e ʻOtua. Ko e fefine ʻoku mahino pē ʻe fou mei ai ʻa e fakatupu mo e fakatokolahi ʻo e kakai ʻi he ʻunivēsi ko eni ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻosi ngaohi pē kinaua he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ngaohi pē naua ʻoku na nofo mali, na hoko mai pea tāpuakiʻi kinaua ʻe he ʻOtua ʻo mahino, ko e fatongia ʻo e tangata ko ia ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, fatongia ʻo e fefine ko ia ʻe fakafou mai ai e fakatupu, fakatokolahi e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku fakafatongia ʻaki leva e tangata mo e fefine ke tauhi ʻa e meʻa fakatupu. Ko e anga ia ʻetau pule. Ko ʻetau pule ke tau ngaohi koviʻi, pe te tau fakaehaua ʻa e meʻa kuo fakatupu ʻe he ʻOtua. Ka ko e anga ʻetau puleʻi meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua, ʻoku tau tokanga ki ai, ʻo tau tauhi. Meʻa pango ko e ʻaho ni ia ʻoku hangē kiate kitautolu ia he fakamamafa ko eni ʻoku fai he feliuliuaki ʻa e ʻea, e climate change. Koeʻuhi ʻoku fai e faʻahinga fakamamafa ko eni ʻe he kakai fakaʻotuamate mo e taʻetui ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ia, ʻoku ʻikai fakatefito ʻiate kitautolu ia ʻa e lelei pe kovi ʻa e ʻunivēsi ko eni. Ko e ikuʻanga ʻo e ʻunivēsi ko eni, ʻosi tuʻutuʻuni ia ʻe he ʻOtua ʻe ʻi ai e fakatupu foʻou ia. ʻE fakaʻauha e tuʻu motuʻa ko eni, ka ʻe ʻi ai e langi foʻou, mo e fonua foʻou, mo e kolo foʻou. ʻE nofo ki ai hono kakai ʻo fakatoetuʻu mei he mate. Ko e meʻa hono nima ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai ko e mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi meʻa fakahisitōlia foki eni he talanoa. Ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata he ʻaho hono ono. Ka tau pehē pe ko e hā e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki he tangata, tā ko e taumuʻa ke ne ʻinasi ʻi hono mālōlōʻanga. ʻE ngaohi pē tangata ia he ʻaho hono ono, tau pehē pē naʻe ngaohi houa efiafi ʻaho hono ono, pea ne ngaohi e fanga manutotolo he kamataʻanga ʻo e ʻaho, pea ʻosinga e ʻaho, ngaohi e tangata, pea ʻaho hono fitu leva. Mahino leva kiate kitautolu, tā ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua ia ki he tangata, ke ne ʻinasi fakataha mo e ʻOtua ʻi hono mālōlōʻanga. Fakamanatu pē naʻe ʻikai ko e ʻuhinga e mālōlō e ʻOtua, ko e pehē ko e tuku ngāue e ʻOtua mei heʻene ngaahi ngāue. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻi Sione vahe 5 veesi 17, kei ngāue pē ʻOtua, naʻe ʻikai ke pehē ia ke ʻi ai ha taimi ne tuku ngāue. Ko e ʻuhinga e mālōlōʻanga ia ʻo e ʻOtua, ko ʻene fokotuʻu ha feituʻu. ʻA ia ʻoku tau ʻilo e talanoa ko eni mei Hepelū vahe 4. Ko e mālōlōʻanga fakasāpate ko ē ʻo e ʻOtua, naʻe fokotuʻu ia he ʻaho hono fitu, ke fakataumuʻa ki ai e moʻui ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē. Ko ʻetau moʻui he māmani ko eni ʻoku ʻikai ko e fakatupu koloa pē, mo e fakaongosia pē pea tau mate. Ka ʻoku ʻi ai ha mālōlōʻanga fakasāpate, ʻoku fokotuʻu ʻe he ʻOtua ke tau hū ki ai. Pea ʻoku tau hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ʻosi fokotuʻu ʻe he ʻOtua haʻatau mālōlōʻanga fakasāpate, ʻa ʻetau mālōlō he ʻaho ʻe taha. ʻEtau ngaahi ngāue kotoa pē. Meʻa pango ʻe au ʻoku fanongo pē ko ʻeku lele atu ki Tonga, ʻoku ʻi ai e kiʻi kau malanga ʻoku nau tuʻu hake ʻo tala tokua kuo ʻosi tonu ke toʻo e tapu ia Sāpate ʻi Tonga. Ko e fakaʻamu pē ʻe siʻi ngaahi tokoua te tau tuʻu kāivi pē hono taukaveʻi ʻo e tapu ʻo e Sāpate. Fiemaʻu ko e ʻOtua ko ē naʻa ne ngaohi kitautolu, ko ia pē ʻoku ne talamai. ʻA ia ko e foʻi ʻuhinga lahi ʻe ua, ʻuluaki koeʻuhi fakapolokalamaʻi hotau sino ʻotautolu ke ngāue ʻaho ono pē. ʻIkai lava hotau sino ʻotautolu ngāue ʻaho ʻe fitu. Sio ko e fanga manu, fakapolokalamaʻi tatau pē kitautolu. Tau mālōlō he ʻaho hono fitu, mālōlō fakataha mo e fanga manu ʻi he meʻa kotoa. ʻA ia, maʻu ʻOtua ia ke ʻi ai e ʻaho mālōlō ai, ko hono tolu. Ko e ngāue ʻaho ʻe fitu, ko e meʻa ia ʻa e pōpula. Taimi naʻa nau fononga ai ko ē ʻi toafa, ʻe toe fakamanatu ange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, mou mālōlō he ʻaho hono fitu he naʻa mou ngāue pōpula ʻi ʻIsipite. Ka ko e taimi naʻa nau ngāue pōpula ai ʻi ʻIsipite, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mālōlō ia ha ʻaho ʻe taha. ʻA ia ko e moʻui ia ʻa e tokotaha pōpula fakaʻisipite. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaho mālōlō, naʻa nau ngāue pē ʻo aʻu ki he ʻaho fitu. Lea maʻu pē ki homau kāinga lotu ʻi he ngāue Sāpate, ke nau tala ki honau kau pule ngāue, ʻoku ʻi ai e ʻaho Sāpate ia ʻoku ou mālōlō ai au mei he ngāue, ʻikai ke u lava ʻo haʻu ʻo ngāue ai koeʻuhi ko e ʻaho ia ʻoku ou feohi ai mo hoku ʻOtua, ʻaho ia ʻoku ou fakaʻilongaʻi ai ʻoku ʻikai ko ʻeku moʻui fai pē ke maʻu e paʻanga, ʻoku ʻikai ke fakatefito e tauhi ʻeku moʻui ʻaku he paʻanga. ʻOku fakatefito e tauhi ʻeku moʻui ʻaku he ʻOtua ko ē ʻa ia ʻoku ne palōmesi mai kiate au ha mālōlōʻanga fakasāpate. Talamai leva ʻe Hepelū vahe 4 veesi ʻuluaki ki he 3, ʻoku tau hū ki he mālōlōʻanga fakasāpate ko ia, ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he ongoongolelei ʻo Kalaisi. Mo e tokotaha ko ē ʻoku ke tui ki he ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ke ʻosi hū ki he mālōlōʻanga fakasāpate ko ia, pea ʻoku taau leva mo koe ke ke fakapapauʻi ʻoku ke mālōlō ʻi he ʻaho Sāpate. Moʻoni pē ʻoku talamai eni kiate au ko fē Sāpate ʻoku tau ʻuhinga ki ai. Tau ʻuhinga ki he Sāpate fakakalisitiane. Koeʻuhi ko e Sāpate faka-Siu ia, kuo tau hiki kitautolu mei ai koeʻuhi he tau fakamanatu kitautolu e Sāpate, Sāpate fakakalisitiane, ko e ʻuluaki ʻaho ʻo e uike. ʻIkai ngata pē ko e ʻaho ia naʻe toetuʻu ai hotau ʻEiki. Ka ko e ʻaho foki ia naʻe lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu. Mo e meʻa ko e Penitekosi, ko e kātoanga pē ia ʻe taha ʻo haʻa Siu naʻe fai he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike. Koeʻuhi ko e ʻuhinga hono ui ko e Penitekosi, ko e kātoanga naʻe fai ʻaho hono 50. Naʻa nau lau e uike ʻe fitu, ʻaho ʻe 49, ʻa ia ko e ʻaho hono 49 ko e Sāpate faka-Siu. ʻAho hono 50 ko e ʻaho Penitekosi ia, naʻa nau fakaʻilongaʻi e kātoanga e utu taʻu, ʻa ia ko e kātoanga ia ko ē naʻa nau lau ko e kātoanga Penitekosi, tau fakamanatu tautolu naʻe hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko ia, ko e ʻaho ia ʻo e ʻEiki, pea ʻikai ngata ai ko e ʻaho ia naʻe lilingi mai ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he Siasi Tapu ʻo e ʻEiki. Koeʻuhi ke mahino kiate kitautolu ʻoku ʻatā ʻa e moʻui taʻengata kiate kitautolu kotoa pē ʻoku ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakatau e kosipeli ki he loto mo e ʻatamai ʻo e tangata mo e fefine kotoa pē. ʻOmai pē foki te tau toki aʻusia kakato pē ʻa e mālōlōʻanga ko eni ʻi he Selusalema foʻou. Talanoa ki ai Fakahā vahe 22 veesi 14 ki he 15. Ko e kakai te nau hū ki he kolo ko ia, ʻe faʻahinga ne fō honau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku ʻi he tuʻa kolo, ʻa ia ʻikai ke tau hū kotoa pē ki he mālōlōʻanga fakasāpate ko eni. Ko e hū pē ʻa kinautolu ne fō honau kofu fakahinehina pea ngaohi ai ʻetau moʻui ko e kau angatonu. Mo e meʻa ko e ʻuhinga e fō hotau kofu ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻikai ko e ʻuhinga pē ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ka ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ngata hono fō kitautolu, ka ʻoku ngaohi ai ʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē, ʻe he taʻataʻa ko ia, ke tau hoko ko e kau angatonu. Tau fehiʻa ki heʻetau ngaahi angahala, pea tau anga totonu, fakatatau ki he meʻa ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻe he folofola ʻa hotau ʻOtua. Meʻa hono ono leva ko e ngaahi vahaʻa ngatae ʻo e tangata naʻe fokotuʻu ʻi hono ngaohi ko ia ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa pē ko e hū mai ko ia ʻa e angahala, naʻe hū mai ai e kovi ʻi he meʻa kotoa pē. ʻUhinga ia ʻoku tau faingataʻaʻia ai, tau mahakiʻia, tau fepaki mo e ngaahi fakafeʻātungia kehekehe. Naʻe hū kotoa mai ʻa e ngaahi kovi ko eni kiate kitautolu, hono kotoa pē mo e meʻa fakatupu ʻi he tō ʻa haʻa tangata ʻia Sēnesi vahe 3. Ka ko e talanoa ko ē Sēnesi vahe ʻuluaki, mahino kiate kitautolu naʻe ngaohi e tangata mo e fefine ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai hona vahaʻa ngatae ʻo kinaua, tauhi hona vā ʻo kinaua ko e tangata mo e fefine. Pehē ke fakatupu mo fakatokolahi, tau lave ki ai he uike kuo hili, ʻuhinga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakatapui e tangata mo e fefine, ke feʻiloaki fakamali, koeʻuhi ke fai ʻaki ia e fakatupu mo e fakatokolahi. Tauhi ai hona vā, ʻa e anga ʻena fekauʻaki, ko ʻena kau fakataha ai, hono fakakakato e misiona ʻa e ʻOtua, ʻe fakatupu mo fakatokolahi ʻa e kakai ʻi he ʻīmisi ʻo hotau ʻOtua. Mo e meʻa foki ko e ʻaho ni, ko e misiona ko ia ʻe fakatupu mo fakatokolahi e kakai ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ʻoku fakakakato ia heʻetau ngāue fakaʻevangeliō. Pea ko ʻetau ngāue fakaʻevangeliō, ʻoku ou fakaʻamu ke u toutou lea maʻu pē ki ai, kamata pē ʻi ʻapi. Kamata pē koe mo au heʻeta kiʻi fānau, fakaʻevangeliō kinautolu. ʻOua te tau fakakaukau ko e ʻevangeliō, tau kapa atu ki he kaungāʻapi, ʻe toki lava pē mo ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ta kamata ʻi ʻapi he meʻa ʻoku ta, ʻa ia ʻoku ta feohi mo ia he ʻaho kotoa pē. Fai e lotu, fakafāmili, lau e folofola, akoʻi e kiʻi fānau pea mo e kiʻi makapuna ki he folofola ʻa e ʻOtua, mo tau ngafa fakaʻevangeliō ia, koeʻuhi ke tau ngaohi hotau kiʻi fāmili, ke nau tuʻu kakato, ko e kakai kuo fakafoʻou ki he ʻīmisi ʻo Kalaisi, ko e ʻīmisi ʻa e ʻOtua ko e kamataʻanga. Kae kehe, vahaʻa ngatae e tangata mo e fefine, naʻe fokotuʻu ke na tauhi, fai ʻaki e fakatupu mo fakatokolahi, ʻi ai leva hona vahaʻa ngatae ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku na puleʻi e meʻa kotoa pē. ʻOku pule e tangata ʻi he meʻa kotoa pē, ka ʻoku ʻi he malumalu ʻo e pule ʻa e ʻOtua ʻaki ʻene folofola. ʻA ia, neongo ʻoku fokotuʻu e tangata ke pule ki he meʻa kotoa pē ʻoku fakatupu ʻe he ʻOtua, ka ko ʻene pule ʻoku fakahinohino ʻaki ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga naʻe pehē ange ʻe he ʻOtua ki ai, te ke kai mei he meʻa kotoa pē, ʻe ʻikai te ke kai mei he ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi. ʻE fakahinohino ʻaki ʻa e anga ʻene pule ki he meʻa kotoa pē ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kae kehe, ko e anga ia e tauhi vā, ko e ngaahi vahaʻa ngatae. Vā e tangata mo e fefine, ke na fakatupu mo fakatokolahi ʻa e kakai ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Vā e tangata mo e fefine mo e ʻOtua. ʻOku na puleʻi e meʻa kotoa pē, ka ʻi he malumalu ʻo e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e meʻa hono fitu ko e motuhia e ngaahi vahaʻa ngatae ʻi he tō. Hū mai ko e talangataʻa ki he folofola, motuhia ai hotau ngaahi vahaʻa ngatae, ngaahi vahaʻa ngatae kotoa pē. ʻA e anga ʻetau tauhi vā kotoa pē. ʻA e anga e tauhi vā e tangata mo hono mali. Mo e meʻa pē ko e, meʻa ko ē naʻe tala ko ē he tō. Kuo pau ke tuʻu e holi ʻa e fefine ki he tangata. Kae hanga he tangata ia ʻo fakaehaua ʻa siʻi fefine. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia ʻoku hoko ai e ngaahi palopalema he nofo mali. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe kāinga, ko e konga ia hotau ngaahi fatongia fakafaifekau. Faleʻi e kakai ke nau nofo mali. ʻAi ke faingataʻa maʻu pē vete mali, ka ʻo kapau ko ha taha ia, ko e husepāniti, ko ha uaifi, ʻoku ʻikai ke toe, ʻoku taʻefakatomala ai. Manatuʻi ko e ʻuhinga pē ʻe ua, ʻoku ʻomai e Tohi Tapu ki he vete mali, ko e ʻuluaki ko e feʻauaki, ʻi ai ha taha ko e feʻauaki, ʻoku lava ke fai ai e vete mali, ka ʻoku toe lava pē fakamolemole. Ka ʻo kapau leva ʻoku teʻeki ai fakatomala e tokotaha ko ē mei he feʻauaki, ka ko e taimi ia ʻoku totonu ai ke fai e vete mali. Ko e ʻuhinga hono ua, kapau naʻe mali e ongo meʻa eni, teʻeki ai ke na Kalisitiane, pea hoko ha taha ia ʻo Kalisitiane kinaua. Pea fakaʻamu e tokotaha ia ʻoku teʻeki ai ke Kalisitiane ke ne tukuange ʻe ia. Fakaʻamu ia ke mavahe mei heʻena nofo mali. ʻE fakaʻatā ʻe he ʻOtua pea mo e tūkunga ko ia. Kae kehe, ʻe motuhia hona vā, motuhia e vā ʻo e tangata mo e fefine. Neongo ko e fefine naʻe ʻuluaki tō ki he angahala, Naʻe fakatokangaʻi naʻe kovi ange ʻa e angahala ʻa ʻĀtama he ko e hia fai ʻilo ia. Ko ia naʻe tonu ke ne taʻofi e fefine mei he talanoa mo e ngata. Pea ko ia naʻe tonu ke ne taʻofi e meʻa kotoa pē ke ʻoua naʻa aʻu ke nau ala ʻo kai ʻa e ʻakau naʻe taʻofi kinaua ai. Ko ia, motuhi hona vā mo e ʻOtua pea na feinga ke toi mei he ʻOtua. Ka mou sio ki heʻena toi, naʻa na toi he kiʻi lou fiki. ʻOku hangē e talanoa pē Sēnesi ia ke mahino kiate kitautolu e ngalingali vale e foʻi feinga fakatonuhia e tangata. Na feinga ke toi ʻaki e kiʻi lou fiki. ʻIkai ke lava ia. Ka mou sio, ʻoku kei fai pē he ʻaho ni ʻetau hola mei he ʻOtua ʻo tau kumi hotau toitoiʻanga mei. ʻOku ʻuhinga e kumi hotau toitoiʻanga, ke tau pehē tokua ko e meʻa eni ʻoku totonu ke makatuʻunga ai hono toe ʻofeina kitautolu ʻe he ʻOtua. ʻO tau toi hotau lakanga, toi heʻetau paʻanga, toi heʻetau ngāue. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻomai tautolu ko hotau toitoiʻanga ia ʻi heʻetau hola mei he ʻOtua. ʻIkai ke lava e koeʻuhi ko hotau toitoiʻanga taha pē. Ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, motuhia hona vā mo e ʻOtua pea na hola ʻo kumi hana toitoiʻanga. Toe motuhia mo hona vā ko ē ʻoʻona, ʻo na ʻilo eni kuo na telefua, ʻo na feinga ke ʻufiʻufi ʻa kinaua meia kinaua. ʻA ia, ko e tūkunga ko ē pehē naʻa na telefua, naʻe ʻuhinga ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke fufū. Ko e ʻuhinga ko e tau pehē ko e tangata haohaoa ia, mo e fefine haohaoa. ʻIkai ha meʻa ke fufū. Ko e taimi naʻe hū mai e angahala, ʻe fiemaʻu leva ke fufū e meʻa kotoa pē ia koeʻuhi, ko e tuʻu he taimi ni ia ʻoku na fesiosiofaki. ʻIkai ke ʻilo he tangata pe ko e hā leva e meʻa e fefine, ʻe fai te ne lauʻikoviʻi ʻaki ia, pe ʻikai ke ʻilo e fefine, ʻe anga fēfē hono lau, pe hā e meʻa ʻe lauʻikoviʻi ʻaki ia ʻe he tangata. He kuo hū mai eni mo e kovi ki hona vā. ʻA ia, ʻikai ngata pē na toi mei he ʻOtua, ka na toitoi meiate kinaua. Ko e ola leva e meʻa, naʻe tuku atu kinaua he ʻOtua mei ʻĪteni, ke na hū ki tuʻa ʻĪteni, ko e feituʻu ia ʻo e malaʻia ʻo e talangataʻa ki he ʻOtua. Meʻa hono valu, ko e meʻa ʻe 10 naʻa ku teuteu ki he efiafi ni. Ko e nunuʻa ko ē hono liʻaki ʻo haʻa tangata mei he feohiʻanga mo e ʻOtua. ʻA ia ko hona feohiʻanga foki mo e ʻOtua ko ʻĪteni. ʻI he tuʻu naʻa na feohi vāofi mo e ʻOtua, talamai ko e hauhau fano e ʻaho, fai ʻenau kiʻi feohi ko ē mo e ʻOtua. Hāʻele mai e ʻOtua hauhau fano e ʻaho, ʻosi ʻena kai ʻa e ʻakau, kuo na toi kinaua. ʻA ia, ko e meʻa ko ē naʻe hoko, kuo mole eni e fiefia ia ʻo e toe feohi, femātaaki mo e ʻOtua. Mo e meʻa ko e meʻa ʻe hoko ko ē ʻetau aʻu ki he Selusalema foʻou. Talamai kiate kitautolu ʻe Fakahā vahe 22 veesi 3, te tau mamata tonu ki he ʻOtua. ʻIkai ngata pē ʻetau mamata tonu ki he ʻOtua, ka te tau tauhi ki ai ʻo taʻengata. Ko e meʻa ko ē naʻe mole ko ē he kamataʻanga, ʻe ʻikai toe mole meiate kitautolu, he taimi ko ē te tau mamata ai ki he ʻOtua ʻi he fakatupu foʻou. Talamai leva ko e meʻa naʻe hoko hono liʻaki atu e tangata ki tuʻa ʻĪteni naʻe fakautuutu e kovi, ʻo aʻu, Sēnesi vahe 6 veesi 5, ki he kovi ʻatā ʻa e ngaahi filioʻi ʻo e loto ʻo e tangata he taimi fua pē. Pea neongo ʻetau tō kakava ke maʻu haʻatau mā mei he kelekele ke tau moʻui ai, ka ʻe ikunaʻi pē kitautolu ʻe he kelekele ʻi he mate. Te tau foki ki he efu, he ko e efu naʻe toʻo kitautolu. Pea neongo ia ʻoku ʻi ai leva e talaʻofa ko e ʻamanakiʻanga ia. ʻA ia ʻoku tau pehē, ko e ʻamanakiʻanga ko ē ʻo e tautea naʻe fai ki he tangata mo e fefine. ʻA e talaʻofa ko ē Sēnesi vahe 3 veesi 15. ʻE ʻi ai ha hako ʻo e fefine, ʻa ia te ne laiki e ʻulu ʻo e ngata. Tau fakafetaʻi ko e hako ko ia ko Kalaisi ia, pea talamai naʻa ne feinga tau mo Sētane he kolosi, pea ne lavaʻi ʻa Sētane ai. Talamai Hepelū vahe 2 veesi 14 mo e 15, kuo toʻo leva meiate kitautolu ʻa e manavahē ki he mate. Koeʻuhi kuo fakakaʻanga ʻe he ʻOtua e mafai ko Sētane, naʻa ne hanga fakamanavaheʻi kitautolu ki he mate. Ko e ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu he taimi ni fakataha mo e ʻaposetolo ko Paula, ko e mate, ko e ʻāsili ia hotau fakakoloa. Fakaʻamu e ngaahi tokoua ʻoku ʻikai te ke ʻulata ʻaupito e nofo ko eni, ko e taimi ʻe taha ʻoku tau fetukuaki, pe ko hai tau fanongo he mate hatau tokoua, ngāue, tau fetukuaki ʻo pehē pe ko hai ʻe hoko heni. ʻOku totonu ke tau fiefia kitautolu kapau te tau hoko atu ai. Koeʻuhi ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e mate ko e ʻāsili hotau fakakoloa, he ko e tuku folau ia ʻo nonofo mo e ʻEiki. ʻA ia, ʻoku lelei lahi hake noa pē. Tau nofo lata mei loto he moʻui ko eni, fuoloa ʻetau nofo heni. ʻE fakafetaʻi ko e ʻamanakiʻanga ia ʻo e kovi ʻatā e ngaahi filioʻi ʻi loto e tangata, taimi kotoa pē. Kuo hoko mai ʻa Kalaisi ke ne laiki e ʻulu e ngata. Koeʻuhi, pea lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu, ke tau lavaʻi ʻaki e ngaahi kovi kotoa pē ʻa e ngata. Sai, ko e meʻa hono hiva leva, ko e kupesi ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku hā ʻia Sēnesi vahe 1, vahe 1 ki he vahe 11. Sai, ko e ʻuhinga e kupesi e kelesi ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua he ngaahi tautea lalahi ko ē ʻoku fai. Hangē ko e tō, tau pehē ko e ʻuluaki meʻa ē. Tautea e fefine ke mamahi ʻi heʻene fai fānau, mo e tangata ke mamahi ʻi heʻene ngaahi ngāue. Ka ko e kelesi, ko e talaʻofa, ko e hako ʻo e fefine, te ne laiki e ʻulu e ngata. Pea tau hiki mei ai kia Keini mo ʻĒpeli. Mahino naʻe tautea ʻe he ʻOtua ʻa Keini, koeʻuhi ko ʻene tāmateʻi ʻa hono tehina. Pea ko hono tautea e fakaheeʻi ʻi māmani. Ka naʻe ʻi ai pē mo e kelesi ʻa e ʻOtua naʻe fakaʻinasi ʻa Keini. Ko ia naʻe ʻange ʻa e fakaʻilonga ʻo Keini, ke maluʻi ʻaki ʻa Keini, mei hano maʻu ia ʻe ha taha ʻo fakapō. Pea tau hiki mei ai ki he tautea e lōmaki. Ko e foʻi ko e kovi ʻatā e filioʻi hotau loto, pea tō mai e fuʻu lōmaki, fakaʻauha e meʻa kotoa pē. Ka mou sio ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Naʻa ne fakahaofi ʻa Noa, mo hono fāmili, mo e tauhoa ʻo e fanga manu. Koeʻuhi ke ʻi ai ha toe kamata foʻou ʻi he meʻa fakatupu ʻe hili ʻa e lōmaki. Tau ʻa ʻĒpeli, ko e meʻa tau ke fakamaau fakaʻosi ʻoku hā ʻi Sēnesi 1 ki he 11. Feinga e tangata ke aʻu ki he ʻOtua ko hono poto pē ʻoʻona. ʻE hanga he ʻOtua ʻo veuveuki e meʻa kotoa pē. Ka mou sio ki he kelesi ʻa e ʻOtua, naʻa ne fili ʻe ia ha hako tāpuaki ʻi he ngaahi hako ko ē ʻo Noa. ʻA ia ko Hami, Sēfeti mo Semi. Ne fili ʻe ia hako Semi. Ko e ʻuhinga e lea Semi, ko e hingoa. Naʻa ne fili ʻe ia ke fokotuʻu e hingoa ʻo Semi. Ke fokotuʻu ʻi he hingoa ʻo Semi ʻa e huafa ʻo hotau ʻOtua. Ka ko Haʻa Semi leva, ʻa ia ko e meʻa fakaʻosi ʻoku ou fakaʻamu ke u lau ki ai he efiafi ni. Ko Haʻa Semi, ʻoku hā mei ai ʻa e ʻamanaki ʻo e fakatupu foʻou ko ia ʻia Fakahā vahe 22. ʻA ia naʻa ku fokotuʻu he kamataʻanga ko ʻetau talanoa ki he hisitōlia ʻo māmani kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, ka ko e talanoa ʻoku mei kamata mei he fakatupu ʻo fakaʻosi ki he fakatupu foʻou. ʻA ia, ko e fakatupu foʻou foki ko Fakahā vahe 21 veesi 22, ka ko ʻeku ʻuhinga, ko e ngataʻanga ko ē ʻo Sēnesi vahe 11, Sēnesi vahe 11, veesi 10 ki he 32. ʻOku ʻi ai e tohi hohoko ai ʻo Haʻa Semi. Meia Semi kia ʻĒpalahame. Kapau te ke fakafehoanaki e tohi hohoko ko ia mo e tohi hohoko ko Haʻa ʻĀtama, ʻi Sēnesi vahe 5, ʻa ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko Haʻa ʻĀtama neongo ʻoku nau moʻui ʻo fuoloa, mei taʻu ʻe 900 tupu, ka ʻoku nau mate kotoa pē. Ko e fakatātā ia, fakatupu ko eni ʻoku tau ʻi ai. Neongo e taʻu fiha hoʻo moʻui, ka te tau mate kotoa pē, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe moʻui ʻo tuputupuʻa he māmani ko eni. Ko e talanoa ko ē tohi hohoko ʻo Haʻa Semi, ʻoku ʻikai ke fuʻu lōloa fau ʻenau moʻui ʻo hangē ko Haʻa ʻĀtama. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi ha mate ia ʻia kinautolu. ʻO pau te ke kiʻi sio pē ki ai, talanoa ko ē vahe 5 ia, pau te u fakatātā kia Lēmeki, naʻe taʻu 182, pea naʻe ʻi ai hono foha, ʻe hingoa ia ko Noa. Pea talamai leva veesi 31, moʻui ʻa Lēmeki naʻe taʻu 777, pea ne pekia. Ka kapau te tau hiki ki he vahe 11, ʻoku mālie ʻaupito ʻi he foʻi meʻa ko ē ʻoku ʻasi mai mei he tohi hohoko ko ē ʻo Haʻa Semi. ʻE talamai pē kiate kitautolu, naʻa nau moʻui, naʻa nau fai fānau, pea ʻosi pē ʻenau fai fānau, pea hoko atu e talanoa ai. ʻA ia, so kapau te u fakatātā pē Semi. Semi, moʻui e taʻu 100, pea naʻe maʻu hono foha ko ʻAfakisati. ʻOsi ia taʻu ʻe ua ʻo e lōmaki. Hili e maʻu ʻo ʻAfakisate, naʻe moʻui ʻa Semi he taʻu ʻe 500, pea naʻe ʻi ai mo hono ngaahi foha, mo hono ngaahi ʻofefine. Ka hoko leva ia kia ʻAfakisate. Mai ko ʻAfakisate, naʻe moʻui he taʻu ʻe 35, pea naʻe ʻi ai hono foha ko Sela. ʻOsi ʻene maʻu ʻa Sela, moʻui atu ʻa ʻAfakisate taʻu ʻe 403, maʻu mo hono ngaahi foha mo hono ngaahi ʻofefine, ka hoko leva ia ki he talanoa ʻo Sela. Mou sio ki he mālie e anga hono fokotuʻutuʻu e talanoa. ʻIkai ke ʻi ai ha lau ia ki he mate. Toki talamai kiate kitautolu ko e vīsone fakatupu foʻou ia, Fakahā vahe 21 veesi 4. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo holoholoʻi ʻetau loʻimata, ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, ʻikai toe ʻi ai ha mate. Ko hono ʻuhinga naʻa ku fokotuʻu ai, neongo ko e moʻoni ʻaupito ko e hisitōlia eni ʻo māmani kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, ka ko e talanoa, ko e sinoʻi talanoa, ʻoku mei he fakatupu ki he fakatupu foʻou. He ko Sēnesi vahe 11 veesi 10 ki he 32, ʻoku hā ai e vīsone ko ē ʻo e ʻikai toe kau e mate ia ʻi he talanoa ʻo e moʻui ʻa haʻa tangata. Pea hokohoko pē ai pē ʻo ʻalu ʻo aʻu kia ʻĒpalahame, ko e talanoa ai pē ʻo Haʻa Semi. ʻA ia, tau lau tautolu e toenga ʻo e Tohi Tapu, talamai kiate kitautolu, ko e aʻusia e tūkunga ko eni ʻa eni ʻoku hā fakavīsone, tau tui pē nautolu naʻa nau mate. Ka ʻoku tala fakavīsone mai ia heni ʻe Mōsese ki he konga ko eni. Ko e aʻusia e taʻefaʻamate mo e taʻeʻauha. Toki maʻu ʻe tautolu ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei he pekia. Tamai, mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e fakahinohino hoʻo folofola ʻoku fai kiate kimautolu kotoa pē. Mau kole ke ke tokoni mai muʻa kiate kimautolu. Pea muʻa ʻe tosi ʻe fai ʻemau ngaahi moʻui. Mau fiefia e talanoa ʻa e kamataʻanga e Tohi Tapu, hisitōlia ʻo māmani kimuʻa ʻia ʻĒpalahame. Ko e palani fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ki māmani kātoa ke fakafoki kimautolu mei he nunuʻa ʻemau fai angahala. Pea fakafetaʻi, ʻomai he angahala ia e mate. Ka ʻoku fokotuʻu ʻia Haʻa Semi ʻa e vīsone ʻo e taʻefaʻamate. Mau kole ʻOtua Māfimafi, ʻe muʻa ke mau ʻilo pau te mau kau ʻi he taʻefaʻamate. Koeʻuhi ko e meʻa ʻemau tui kiate koe Sīsū, ʻa koe ʻoku ke folofola mai ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ka ai ha taha ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai te ne mate ʻo taʻengata. ʻIlonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate, te ne moʻui pē. Ko e talanoa ʻoku hā fakavīsone ʻi Haʻa Semi, ʻoku mau ʻilo moʻoni ia ʻe kimautolu ʻiate koe Sīsū ko homau ʻEiki, ko homau Fakamoʻui. Tāpuekina muʻa ia ʻa e siʻi ngaahi tokoua ko eni, nautolu ʻoku mahakiʻia, nautolu siʻi ʻapitanga mo kinautolu. Fai muʻa homau fakamoʻui fakataha. Talamai ko ho ngaahi tā, ko ho ngaahi kafo, ko homau faitoʻo. Pea ke mau moʻui ʻo tuputupuʻa eni he ʻikai lava ia ʻOtua Māfimafi. Hā pē lolosi ʻemau moʻui, mau nofo mo e ʻamanaki ʻo e toetuʻu ʻo e sino, moʻui taʻengata he fakatupu foʻou. ʻAmanaki ia ʻoku tuku kiate kimautolu he hisitōlia ko eni ʻo māmani kimuʻa ʻia ʻĒpalahame. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.